Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata di Tuhata na gabi jamita di partangyangata ima nalaos epistel di minggu pa 25 hodung Trinitatis di tanggal 17 November 2024. Hata ni Tuhata natar surat di buku sada Samuel bidu 2 ayat sada rodi ayat 10. Jala topik ni minggu nama nahar di ujung ido peluauna. Orang yang bertahan sampai akhir akan selamat. Hujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Puji-pujian ni sihana dungi martangiang masihana nin nama marulupulu marohaku mida Jahoba tibuldo taduku di bagasan Jahoba. Nahir tapsitu tudo pamangaku dopak akamusuku ubahen nalas rohaku di pangurupion mi. Danga dong nabadia tudoso Jahoba. Ay danga dong dukon niho jala danga dong partano batuan dukon ni debatakku. Unang saydak dati hamu manenganengahon hagi jangon. Unang ruar hata jukat sian pamangam muna. Ay Jahoba do debata napuna aka parbinotoan jala ibana dumasing aka pabahenan. Marponggolat do sior ni ulubalang jala marhohos hatogarod do aka naung madate. Aka na lubian na saylaon laudo masari si panganon jala aka narapar hian marlangge-langge. Pola tubuan anak pitu na holhian jala merus buti si torop anak yan. Jahoba do na mamunu dohot na panguluhon. Ibana patuaton tubanuatoru dohot panakokom muse. Jahoba do na mabahen pugos dohot mabahen mamora. Ibana do paijurhon laus ibana patibulhon muse. Ibana pakehehon sian orbuk halak na tarjepol hian. Jala di patibul na pugosi sian gabbo laho pahudulhon tulabung ni akana sangap. Jala diturpukon habang sahamuliaon tunasida ay Jahoba do napuna aka ojahan ni tanoon jala dipaujak di atas na hasianganon. Say naramotan na do patni aka naniasian na alay say paridipon na do di bagasan hahulumun yang go aka parjahati. Ay dada binahin ni haguguon sadiri marhuaso bawa. Say natuduk do bahenon ni Jahoba halak akana mangalo ibana. Makuling ronggurna di banua gijang di atas nasida. Jahoba manguhum aka ujung ni tanoon sugut jala lehononna hamuliaon tu rajana. Jala patibulon na sugut taduk ni Mesiasna. Imahata ni Tuhata. Di hamuah kadongan saha porseaon songon nataboto turpuk jamitaon ima puji-pujian ni sihanna na pinasahatna di bagasat tangyangna. Jadi puji-pujian di dalam doa, puji-pujian di bagasat tangyang. Lapatan na disi ditikina martangiang ibana disima di pabua ibana ulup-ulup ni rohana mida Jahoba. Jadi tangiangi dada kholat tempat manang tikilaho mangalualuhon na pojok di roha di bahesihanna. Alai dipakai ibana dui inganan laho pasahaton pangiduan. Tangiang ima inganan manang tiki dihita laho pasahaton lasni rohata. Dohot pasahaton puji-pujiata. Songon na pinatupan ni sihan naon. Lapatan na disi sihan na dang holan manang dada holan ditiki mangidu ibana martangiang daw. Dung dapota pe ibana tongdo martangiang. Jala laus ditangiang naidu ibana pabua holas ni rohana. Ido nuaing na taida di bagasat trupukona te. Unak songodongan na tinadaon
Ditiki suadong so diboto bisa benda martangyang irupani. Sipata olo na may bana marhata manggang ditangyang nai. Molo diliho ko Tuhan ingot sato nga siyan na niliho mihu pasahap musituho. Ima didok rupani. Alayaha mana terjadi dung dapot sa. Jangankan pasahat to sato nga ate. Madok mauliate pe so diingot be Tuhan i. Tuhala do di pabua-bua na dapotan ibana. Dede tu Tuhan i. Daksoni anggosihanna. Dua, dia jadikan menjadi tempat mencurahkan segala isi hatinya. Tempat curhat kepada Tuhan. Guarna pena curhat ate. Molo curhat tita. Dakolan holsota tapa buah-buah kan. Dohok dolas ni rohata. Jala alani serius nasihanna na martangyangi. Pola sampai di dok malim eli ibana na mabuk. Ay mangubit-ubit bibirna na martangyangi di bereng malim eli. Jala pola sape di dok malim eli bana na mabuk. Guarna pena martangyang di bagasar roha. Daktar bige suara hola bibirna do na tarida mangubit-ubit. Mamerengi malim eli diripu mana mabuk. Songoni do roha mulu mabuk. Say mangubit-ubit do bibirna. Olo makatai sadiri, olo mekel sadiri. Tang binoto ahana pinarekelan na rupani. Olo teriak sendiri. Jala sayhira na merbedai. Atik pe dangadong alona. Molo merdalan. Gabi gumudang mudur. Siad na maju. Akana hiamabu pasti do diboto yate. Hama kadongan ditangiang lasni rohan nisihan naon. Macai gudang di hati dakon ibana taringot tutuhani. Laos taida disi akapesan manang sipaingo na patut peopota. Jadi ditangyang nai, dipuji-pujian nai sekaligus dosihan narupani marpanidangi taringo tutuhani jala sekaligus ibana pasahaton pesan-pesan penting tuaka hita na ubigi. Satu tuna perjulu didoksihanna pabuan naswadong tudusan ni debata jahubai. Tangadok tudusan ni tuhatai. Tidak ada bandingannya dan tidak ada duanya. Karena itu jangan dibanding-bandingkan. Jadi daktar petudus sita Tuhan jahubai manang tu ahape. Om manuaing na perjulu taida rupani di panidangion ni si Hannaon. Napaduahon parsiboto nasudo Tuhani. Tuhan itu maha tahu. Om manuaing di hati dakon si Hanna. Alani sotung adong nama nenga-nengahon hagijangon. Jangan ada yang sombong. Ay di boto Tuhan itu sudi keada ata. Jadi unang pola gijang rohata. Isutung adong na margijang ni roha ate. Tuhan tahu. Molo jolmaon bui di pauto-oto ibana taingot ma. Tuhatai dang bui pauto-oto ota. Tedek do sudi dia dupan ni tuhatai. Alani saliling dais do pepat na tutano unang po lagi jang rohana te. Kecuali dang dais bepak na tutano. Unang maruar hata juga siapa mangamuna. Jangan keluar caci maki dari mulutmu. Ima rupani pesan penting di doksihana. Di tangiang puji-pujian nai. Buangsa ala diboto Tuhan ido na dibagasar rohata. Anggo jol maholan na taridodo na bui diboto. Anggo Tuhani haruna di rohatai diboto. So tadok do penunga diboto Tuhani ahana na yung dohonota. Dus disokondani hati dakoni par pesalmeni di pesalmen 170 siai. Debata manang Tuhan parbinoto na suddo ibana. Diboto Tuhani do saluhutna na dihita. Alani mana tita mandoksi dohonon. Molo jolma ikon na dipajono do tudongan nai ipi asa diboto jala dia tusi. Anggo tuhatai sian na daw pe hita nunga ditanda jala diboto hita. Ima rupane Tuhani. Idupin na didok si Hanna dison parsiboto na suddo tuhatai. Tutuna patuluhon di hati dakon si Hanna do marhite
pengalaman ningoluna jala di pabua ibana rupani di tangyang nai pabua namu bado sudi marhusor do sudi margatti do sudi odo nata jaha sian aka ayat na adong diturpuk sadarion manang diturpukon mamuka sian ayat opati sahatu ayat 10 macai takas rupani di pabua di si pabua na muba dosudi, marhusor dosudi, margatti dosudi. Tutu mulu tabigi paduhan sisongoni gabe taringot ti tatu edekor na marjudul sisongon sorhani pada tiduate. Korama dora na juk mangedehonon. Sisongon sorhani pada tido. Olodo sipata dia lusi mordong. Sudinana adong ditanoon, ay so adong nahot ditanoon, say namubado sudinana adong, ida bunga-bungai, akana mangerbangi, mangerbang manugon ambolong botari nai so adong nahotok to baru didok mamuse namoraboy marpogos napogosi boy mamora nasangap boy marlea nalea boy marsangap so adong nahot diso ima didok di ede jadi maka tidakon mubado hape sude marhusor do sude jadi pas do songon sorhani pada hati putar do ibana, mordong do ibana. Jadi molo di buku detai adong do sada ede rupani di buku ede 740 sia soni tong judulna songon sorhani padati. Alai edena songon ede bahasa Indonesia habis hujan tampak pelangi. Da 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 dan songon sorhani padati dongolu jolmai arion marlas ni roha ala pangomoani hapero masori mago namano sakrohai hapugoson boy dosonggom ise pangaluani ima didok di buku detai Om manuaing nahina tidakon nisihana di bagasan nguluna dang manoktong ibana di bagasan hahasitoni moluna beruo ni ibana tu matangis mangidu sia Tuhani asa dilekon di ibana sada anak nuaing mekel ibana majakon pasu-pasu ni Tuhani ai dia lusi Tuhani hui-huina anggu-hanggukna dang dipaluas Tuhani ibana terus dileai jolmai dang dipaluas Tuhani pis matani halak mamereng ibana marhusor do sude margatti do sude hama kadongan hitape ikoni do hapor siauta taingot marhusor do sude muba do sude dangadong na hacit terus dangadong na sonang terus dangadong na mekel terus jala moladong na mekel terus ba si pareso dia te dangadong na tangis terus holani tutu paima parhusoroni jodoh hita diuji manahad do hita ho do hita di hapor siauta ayadong do jolma ala nililingna gabedang manahan ibana daksa beribana akhirna gabe munggil ibana anggosihanna daksongoni atik pe di bagasan pergumulan na hebat ibana dang morot hapor siauna jala yakin do ibana ditikina alusan ni debatado pangiduan nai toho matutu setahun kemudian maralus do
tangiangna. Di Bidusada ayat 20 di dok di laun-laun nyari. Molo di hata Indonesia di dok setahun kemudian dia lusi de batado. Mungkin bagi sebahagian orang 1 tahun itu cukup lama. Dan sebaliknya bagi sebahagian orang 1 tahun itu sudah menjadi waktu yang sangat lama. Di situasi sisongoni macari kokma nanidok namanahan bertahan jala akan namanahani do nataruli di haluaun nataruli di akapasu-pasu akan nasomanahan luangan dui. Adong do upamani halak batak madok songonon pisang sita berdibuah siap porsea ise namanahan jala porsea ido nahasea jala taruli di lasni roha. Di hamuah kadongan saha porsiaun taingok mak songon nahina tidakon ni sihanna di bagasa trupukon matua sai naramotan ni jahubado patni aka naniasianna alani manaham mahita dia kana taadupi di bagasan nguluon asabui tapar saulihon akalas ni roha songon nanialaman nahina tidakon ni sihanna di bagasan trupukon manahad do ibana ro di ujung dia kasih tahu nonai di ujungna gabe dapotan lasni roha ibana hita pesongonima di bagasan parnguluota. Amin martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami pasu-pasu homai jala paurato di bagasan rohanami be asa di parbuiho katami parbuena dengan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.